A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv aengx buangh doic daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yienx jauv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv aengx maaiz Ziouv nyei baengh orn ziux goux jienv mbuo maiv gunv zoux gong fai bieqc cuotv mingh hei, mingh mungv fai zoux gong, mingh ndeic mingh hoqc sou fai mingh haaix, yaac se laengz zingh Tin-Hungh bieqc cuotv Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv mbuo orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei orqc, mbuo aengx borqv jienv naaiv buonv ndo wuov Gong-Zoh sou orqc, mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux 11 zaang. Liuz naaiv ih hnoi mbuo aengx daaih hoqc se yiem wuov 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc orqc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv ndo wuov Gong-Zoh sou se benx ndo wuov hnangv jangx haengh douh nyei gong, dongh Ziouv Tin-Hungh longc Baulo sai-diex mbuo caux camv dauh sai-gorx, dongh Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh liuz, Tin-Hungh paaiv ndo wuov sai-gorx mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Liuz yiem Gong-Zoh sou se duqv fiev jienv gorngv taux gong-zoh nyei gong, ninh mbuo jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem jiez gorn mingh taux Yu^ndie Saengv, Saa^maa^lie Saengv, mingh hnangv haaix nor zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Liuz Tin-Hungh longc Baulo yietc dauh benx bieiv dengv jienv zoux haengh douh nyei gong jiez gorn. Liuz mbuo buatc ninh, Tin-Hungh longc ninh nyei ziangh maengc. Liuz aqv, Tin-Hungh manc-manc zoux gong bun ndo wuov mienh sienx Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Yiem Gong-Zoh sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv ndo wuov zorqv Ging-Sou daaih caux jienv doqc caux jienv corngh, weic Tin-Hungh nyei waac haih bieqc ndo wuov mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo hnamv nyei jauv bun mbuo mengh baeqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih gong beqv orqc, zuqc zoux jienv gong, mv maaih ziangh hoc za'gengh zueiz njiec duqv muangx Ging-Sou nyei waac, yaac mv benx hnyouv gunv longc hnyouv muangx orqc. Liuz mbuo zoux jienv mbuo nyei gong mingh liuz koi mbuo nyei norm muangx, liuz koi naaiv dienx taaih muangx jienv mingh. Naaiv se yaac benx yietc nyungc za'eix bun mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic nor mbuo jiez gorn koi mangc wuov Gong-Zoh sou 12 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc orqc. Ging-Sou yiem Gong-Zoh sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'hmz hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Helotv Hungh jiez gorn zoux doqc hoic ziex laanh jiu-baang mienh. Ninh longc nzuqc ndaauv daix Yo^han nyei gorx Yaagorpc. Buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh hnangv naaiv zoux, ninh aengx mingh zorqv Bide. Wuov zanc doix jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Helotv zorqv Bide daaih wuonx jienv loh, jiu bun biei guanh baeng zuov jienv. Yietc guanh maaih biei laanh. Ninh daav ziangx za'eix zuov jiex liuz siev maengc zipv, oix dorng jienv zuangx mienh siemv Bide nyei zuiz. Bide zuqc wuonx jienv loh, mv baac jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv weic ninh daux gaux. Bun mbuo nzunc nzoih nqimv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc liuz haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo nzieqc m'zing hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo baamh mienh maaih zuiz camv haic, mv baac se Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc nyungc-nyungc zuiz, bun yie mbuo haih maaih cing-nzengc nyei maengc, maaih cing-nzengc nyei ndau wuov hnyouv yiem caux Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi fih hnangv nyei yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh Ziouv laengz daaih oix tengx yie mbuo porv mengh dongh Ziouv Yesu njaaux nyei yietc zungv zien leiz bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac. Liuz Singx Lingh yaac dorh yie mbuo nyei ziangh maengc haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih bun yie mbuo maaih qaqv haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo za'gengh jouh meih yaac kaux meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv lomh nzoih taux gaux jouh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo maaih qangx aengx duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz oc. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc oc. Gorngv taux nyei hoc-dauh ih hnoi se gorngv meih zoux bun haaix dauh a'hneiv. Naaiv se ninh nyei hoc-dauh dongh yie oix caux mbuo lomh nzoih hoqc hiuv. Meih zoux bun haaix dauh a'hneiv? Mbuo mangc taux ndau wuov Helotv Hungh nyei ziangh maengc oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv nzunc baav oc, dauh baav ih zanc mbuo duqv zoux hlo fai zoux bieiv gunv mienh camv, naaiv se longx nyei. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx dorh mienh camv yaac tengx zoux hungh jaa gong fai ni, zoux haaix nyungc gong yaac dongh mbuo maaih buonc caux zuangx mienh zoux gong oc. Naaiv se benx longx nyei gong. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo hnangv naaic zoux, gunv jorm hnyouv nyei zoux liuz aeqv, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo buatc taux Helotv, ninh nyei ziangh maengc ninh duqv zoux hungh, ninh zoux hlo, mv baac mbuo buatc taux yietc norm ninh nyei hnyouv, ninh ndau wuov hnamv nyei jauv se mv hnangv Ging-Sou njaaux. Ninh ndau wuov zoux hungh mv baac ninh nyei hnyouv kungx mauv jienv se oix bun mienh ndau wuov a'hneiv ninh, oix mienh taaih ninh, oix mienh zipv ninh, laengz ninh, nyiemc ninh zoux hungh. Liuz oix bun mienh taaih, mv nzunc naaiv ninh zoux ziex nyungc dongh weic oix bun Yiutai Mienh fai bun zuangx mienh a'hneiv ninh. Ninh daav za'eix ziex nyungc liuz hoic jiu-baang. Naaiv se mv zeiz horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo buatc taux Helotv hnamv nyei, ninh oix mienh a'hneiv gauh camv Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi yie cingx daaih bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv taux naaiv norm hoc-dauh gorngv, meih zoux bun haaix dauh a'hneiv? Yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo oix bun haaix dauh a'hneiv gauh camv jiex? Zien nyei nzunc baav mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo oix zoux bun domh mienh a'hneiv mbuo. Zengx haangh wuov domh mienh haih ndau wuov bun wuov bun naaiv mbuo. Fai se gorngv mbuo caux nzaaux doic mbuo yaac fih hnangv oix bun nzaaux doic a'hneiv. Naaiv benx pou-tong nyei. Mv baac longc jienv jiex se gorngv taux norm ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc ginv hnangv Helotv ninh hnamv ninh zoux nyei jauv. Taux norm ziangh hoc ninh oix zuqc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv baac ninh daaux nzuonx ninh hnamv taux ninh ganh nyei nza'hmien. Liuz ninh hnamv taux ninh zoux nyei jauv ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei gong, doix-dekc Tin-Hungh nyei ndau wuov jiu-baang. Mv baac ninh a'hneiv weic zuqc ninh hiuv gorngv, se gorngv ninh zoux doqc hoic jiu-baang, haih bun Yiutai Mienh a'hneiv ninh nor, ninh hnangv nor a'hneiv, ninh laengz zoux. Weic naaiv mbuo buatc da'yietv yiemc jiez gorn Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv hnangv naaiv gorngv, wuov zanc Helotv Hungh jiez gorn zoux doqc hoic ziex laanh jiu-baang mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Helotv oix duqv Yiutai Mienh taaih ninh, oix duqv Yiutai Mienh ceng ninh, oix duqv mienh ndau wuov bouh ninh, houc ninh. Weic naaiv ninh jiez gorn cuotv za'eix hoic ziex laanh jiu-baang mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv se gorngv ninh hnangv naaic zoux, Yiutai Mienh a'hneiv ninh. Weic zuqc ziex dauh Yiutai Mienh benx Faa^li^si Mienh fai domh, ndau wuov domh jien lorh deix fai ni mv a'hneiv dongh sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv Helotv hiuv duqv gorngv se gorngv ninh hnangv naaic zoux, ninh bun Yiutai Mienh a'hneiv, ninh ziouc maiv gaamv aqv. Maiv gunv ninh zoux dorngc fai maiv dorngc. Ninh yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, ninh longc nzuqc ndaauv daix Yo^han nyei gorx Yaagorpc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Helotv daix Yaagorpc weic bun mienh a'hneiv ninh. Mbuo hnamv daaih naaic benx pou-tong nyei fai? O ninh zoux nyei zuiz se hniev haic. Daix mienh nyei zuiz se mv zeiz ndau wuov longx nyei jauv. Mv baac Helotv Hungh aeqv, m'zing maengh mingh weic zuqc ninh mangc taux ndau wuov ninh nyei hungh houc, mangc taux ninh nyei hatc maaz, mangc taux mienh oix a'hneiv ninh zoux nyei jauv, oix taaih ninh, bouh ninh, ceng ninh, zoux bun ninh m'zing maengh liemh hmuangx mingh. Ninh zuqc hnangv nor longc nzuqc ndaauv daix Yaagorpc. Ninh daix Yaagorpc daic liuz, baeqc fingx a'hneiv, faix buoz njien-youh a'hneiv bun ninh hnangv naaic zoux. Zoux bun ninh aengx hnangv nor mv daan daix Yaagorpc hnangv, ninh aengx zorqv Bide wuonx jienv loh, weic ninh buatc ninh daix liuz Yaagorpc baeqc fingx hnangv nor. Ging-Sou gorngv ninh buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh hnangv naaiv zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor haih a'hneiv mienh se gorngv mbuo buatc nduov hungh diex daix baeqc fingx? Meih hnamv daaih meih haih a'hneiv duqv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, benx mingh maiv duqv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev. Se gorngv mbuo hiuv duqv, maiv gunv meih zoux hungh, meih zoux haaix dauh ndongc haaix hlo maaih hatc maaz, yiem naaiv baamh gen maiv haaix dauh haih maaih leiz haih nduov daix mienh nyei maengc. Se gorngv wuov laanh mienh benx mienh longx mienh, ninh zoux longx nyei mienh, ninh mv zeiz mienh waaic mienh. Yaagorpc benx yietc dauh kuv mienh, dongh hnamv Tin-Hungh, benx mienh longx mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh benx kuv mienh weic haaix diuc Helotv haih daix ninh duqv? Weic zuqc Helotv oix bun baeqc fingx a'hneiv ninh. Ging-Sou gorngv, Yiutai Mienh buatc ninh hnangv naaic zoux ziouc a'hneiv haic ninh orqc. A'hneiv ninh hnangv naaiv zoux maaih haaix nyungc eix leiz? A'hneiv ninh dongh ninh daix Yaagorpc. Mbuo buatc Yiutai Mienh, Faa^li^si Mienh, domh jien mienh nyei hnyouv jiez gorn waaic jienv mingh. A'hneiv mienh buatc mienh daix ganh dauh ziouc a'hneiv. Weic naaiv Helotv zoux hnangv naaiv, weic ninh oix duqv mienh taaih, oix duqv mienh a'hneiv ninh. Ninh oix zoux bun mienh a'hneiv, maiv zeiz bun Tin-Hungh a'hneiv. Liuz ninh zorqv Bide wuonx jienv, wuonx jienv loh liuz daav za'eix hnamv jienv gorngv taux ziangh hoc jiex liuz Yesu siev maengc zipv, ninh oix zorqv Bide cuotv daaih donx zic dingc ninh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv hiuv duqv Helotv hnamv yiem hnyouv hnamv nyei jauv nor, hnamv daaih ninh hnamv jienv jiex naaiv norm zipv liuz, ninh oix daix Bide yaac mv bei, weic zuqc ninh dungv daix Yaagorpc maiv maaih dauh nduov wuov laanh ninh. Ninh dungv hnamv jienv oix daix Bide. Weic naaiv ninh nyei hnyouv ninh hnamv nyei jauv se doix-dekc haic Tin-Hungh nyei waac. Ninh zoux nyei sic se zoux dorngc zuiz Tin-Hungh ndo haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih dauh baav mienh, dongh oix bun a'nziaauc doic a'hneiv ninh, laengz caux jienv hopv diuv, laengz caux jienv mingh maaic ndie, weic oix bun doic zipv ninh benx juangc guanh nyei mienh, fai weic bun doic a'hneiv ninh nyei maengc gorngv ninh benx yietc dauh caux mbuo juangc guanh fai caux mbuo zoux doic. Maaih ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, dongh mbuo caux a'nziaauc doic dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh, nzunc baav ninh mbuo mbuox mbuo gorngv, O, se gorngv meih oix caux yie zoux doic nor, meih oix zuqc hopv diuv, meih oix zuqc caux yie buov in-mbiaatc, meih oix zuqc caux yie mingh nziaauc wuov hnangv naaiv. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor? Maaih ziex dorh mienh haiz oix bun mbuo nyei doic a'hneiv mbuo, oix mbuo nyei doic, mbuo mv haih guangc duqv mbuo nyei doic, fai mv haih guangc duqv mbuo nyei hnamv nyei nziaauc doic. Mbuo hnangv haaix nor? Maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh laengz hnangv ninh mbuo doic mbuox nor ei jienv doic zoux, weic oix bun doic zipv ninh nyei maengc, weic oix caux doic benx yietc guanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic se gorngv mbuo maaih nyanc nyungc eix leiz bun cing mbuo se zoux bun mienh a'hneiv, zoux bun mbuo nyei doic a'hneiv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc nor, za'gengh gamh nziex haic nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, mbuo oix bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc, fai mbuo oix bun mbuo baamh mienh fai mbuo nyei doic, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc? Mbuo oix bun mbuo baamh mienh, bun nziaauc doic a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc, liuz mbuo zoux ei jienv ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux, liuz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac fai? Se gorngv hnangv naaic, mbuo oix zuqc ginv zoux ei Tin-Hungh, oix zuqc ginv bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex ninh duqv gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, Yie mbuo ziouc zunh kuv fienx, maiv zeiz weic bun mienh a'hneiv. Yie mbuo zoux weic bun Tin-Hungh a'hneiv, dongh seix yie mbuo nyei hnyouv wuov dauh Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex yiem ninh ganh nyei ziangh maengc, ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh yiem gorn jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, ninh hiuv duqv dingc gorngv Yiem ninh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, ninh nyei ziangh maengc se oix zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Ndaangc ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh zoux ziex nyungc bun ninh nyei ndo wuov Faa^li^si guanh a'hneiv, zoux ziex nyungc dongh bun ninh ganh a'hneiv, fai bun a'nziaauc doic caux ninh a'hneiv. Ninh lorz jienv hatc maaz weic oix daix sienx Yesu nyei mienh. Naaiv se ndaangc ninh sienx nyei ziangh hoc, weic bun baeqc fingx, weic bun zoux hlo nyei mienh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Mv baac ndaangc yiem Gong-Zoh sou da'9 zaang dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih mbuo buatc taux Ziouv Yesu hinc nyaanh bun ninh duqv buatc taux Yesu se dongh ninh ndo wuov hoic wuov dauh. Weic naaiv ninh hiuv duqv yaac mengh baeqc taux Ziouv Yesu liuz, ninh goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu liuz, ninh nyei ziangh maengc ninh liepc dingc hnyouv gorngv, Yie oix zunh kuv fienx. Yie nyei ziangh maengc se oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, maiv zeiz oix zoux bun baamh mienh a'hneiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo sienx Yesu mingh fai? Ih hnoi mbuo benx Giduc mienh fai? Se gorngv mbuo benx Giduc mienh, dongh goiv hnyouv nzuonx zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh mienh, wuov laanh mienh oix zuqc maaih hnyouv gorngv oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh gorngv nyei waac fai ninh zoux nyei sic yaac oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Maiv gunv ninh nzunc baav mau, haih zoux dorngc, nzunc baav haih zoux zuiz, haih zoux dorngc, ninh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc siepv-siepv daaih kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo sai-diex nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh Giduc mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh nyei ziangh maengc oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac Helotv Hungh ninh se benx yietc dauh dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Ninh maiv a'hneiv, ninh nyei ziangh maengc maiv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei sic se weic oix bun mienh a'hneiv ninh hnangv. Weic naaiv ninh cingx daaih daix Yaagorpc duqv. Ninh haih zoux zuiz duqv, ninh haih ndo wuov zorqv mienh wuonx loh, yaac oix daix mienh nyei maengc, oix hoic mienh, oix zoux haaix nyungc yaac ei ninh ganh nyei hnyouv, geh ninh nyei aapv eix zoux. Naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc yiem Gong-Zoh sou 12 zaang, mbuo buatc Helotv Hungh nyei maengc se maiv doix yietc aax sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo ih hnoi mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang fai ni, mbuo yiem haaix norm mungv fai ni, mbuo yiem haaix norm deic-bung fai ni, longc jienv haic nyei se dongh naaiv. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, benx Giduc mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc bun mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh a'hneiv. Haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv dongh mbuo zoux nyei jauv, mbuo oix zuqc simv nqoi. Mbuo mv zeiz zoux bun mbuo nyei doic a'hneiv, mbuo mv zeiz zoux bun mbuo nyei mienh dongh yiem caux mbuo a'hneiv mbuo. Maiv gunv naaic benx dorngc nyei sic fai benx ndo wuov Tin-Hungh hatc mv zoux nyei jauv fai ni, mbuo oix zuqc simv nqoi. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc leiz dongh baamh mienh hnamv cuotv oix cuotv leiz weic bun mienh haih zoux ei jienv ganh nyei zuiz camv jienv mingh. Maiv gunv benx ndo wuov gorngv heuc กัญชา, dongh mienh cuotv leiz oix bun gorngv haih longc duqv. Haiz gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih norm baav ndo wuov latv orqc, norm baav mungv ninh mbuo maaih leiz bun longc. Mv baac nzengc camv ninh mbuo maaih leiz bun zuangx nyei mienh, nzengc camv zuangx daaih kungx buatc hoic mienh gauh camv daaih tengx mienh hnangv orqc. Yiem Janx-Taiv deic-bung mv baac jiez gorn hungh jaa oix zoux bun ninh horpc leiz. Mv baac yie hnamv daaih se gorngv nqa'haav hingv benx horpc leiz nyei mv baac maiv gunv benx ndo wuov ndie-sai longc weic zorc baengc. Mv baac nzengc camv yie hnamv daaih zoux mingh zoux daaih maiv lauh mienh nzengc camv zoux daaih hoic ganh nyei maengc gauh camv. Se gorngv haih gunv duqv njiec, bun hungh jaa nyei leiz gunv duqv njiec longc zorc duqv baengc longx naaic se yietc nyungc za'eix. Mv baac nzengc camv mbuo baamh mienh zoux nyei jauv se nzengc camv zorqv daaih zoux daaih benx in benx hoic zuqc mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mv baac hungh jaa fai baeqc fingx hnamv oix zoux deix jauv weic zuqc benx za'eix, bun ninh mbuo haih zoux za'eix duqv nyaanh longx, duqv nyaanh camv weic zuqc maaiz maaic nyei jauv naaic bung jauv se zoux bun ninh mbuo hungh hec duqv nyaanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dorh mbuo hnamv nyei jauv ni, ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv ni, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv? Mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih leiz haih zoux naaic deix jauv nyei fai? Maaih leiz haih mingh caux jienv a'hneiv deix jauv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih zuqc hnamv longx, oix zuqc corngh longx taux Tin-Hungh zien-zien nyei domh eix leiz oix mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem maanc sic. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo haih maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo haih nqaeqv duqv naaiv deix jauv, haaix nyungc zien se zien, haaix nyungc jaav se jaav, bun mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo mv maaih mbungh mbienv, mv dungx bun baamh gen nyei jauv baeng mbuo nyei sienx fim, mv dungx bun wuov zinh nyaanh nyei jauv zoux bun mbuo haih sienx pien, weic zuqc nzunc baav maaih ziex nyungc dongh bun mbuo baamh gen lungh ndiev mienh haih yangh pien mbuo nyei sienx fim, weic zuqc bun naaiv deix jauv bieqc daaih yiem mbuo nyei sienx fim zorpc jienv. Weic naaiv ih hnoi oix tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih qangx lomh nzoih caux jienv mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim, zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh a'hneiv, fai mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv oix bun mienh a'hneiv gauh camv Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo maaih nyei hnyouv hnangv naaic, bun cing mbuo zoux nyei jauv se hnangv Helotv zoux nyei sic. Helotv ninh hnamv nyei jauv, ninh buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh zoux nyei sic, ninh gunv aengx zoux jienv mingh. Maiv gunv naaic deix jauv benx waaic, benx ndau wuov zitc zuiz sienx Tin-Hungh nyei jauv, benx zitc zuiz jiu-baang, ninh yaac mv guen mv goux. Ninh aengx zoux jienv mingh weic haaix diuc? Weic ninh oix duqv baeqc fingx, oix duqv Yiutai Mienh ceng ninh nyei maengc, laengz ninh, taaih ninh. Ninh hiuv duqv maiv horpc, mv baac zoux jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix mienh taaih nor, se hnangv naaic. Mv baac se gorngv mbuo oix bun Tin-Hungh taaih mbuo nyei maengc, oix bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo oix zuqc dingh naaic deix jauv. Mbuo oix zuqc dingh naaic deix sic. Haaix nyungc dongh mbuo hiuv gorngv maiv gunv mbuo nyei doic fai mbuo nyei ndau wuov laangz zaangc mienh cui mbuo oix zuqc zoux wuov zoux naaiv, mbuo buatc haaix jangx longx nyei, haih maaih mengh dauh nyei, longx nyei haih duqv zinh nyaanh nyei, longx nyei haih duqv ndau wuov mienh ceng yaac mienh taaih mbuo nyei. Mv baac se gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo buatc gorngv se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo zoux nyei naaic deix sic nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc guangc naaic deix jauv oc. Se gorngv mbuo borqv jienv mingh, aengx zoux jienv mingh, nzauh heix naaic deix sic fai nzauh heix naaic deix jauv haih hoic zuqc meih nyei sienx fim, haih hoic zuqc meih, bun meih haih guangc Tin-Hungh, bun meih haih leih go Tin-Hungh, bun meih nyei hnyouv haih ngaengc Tin-Hungh donv nyei waac hnangv Helotv nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex nyei nyungc zeiv, ninh sienx liuz Yesu, ninh gorngv, Yie ziouc zunh kuv fienx, maiv zeiz weic bun mienh a'hneiv. Yie mbuo zoux weic bun Tin-Hungh a'hneiv. Ninh zoux nyei yietc zungv ninh hiuv duqv ninh zoux nyei nyungc-nyungc se bun Tin-Hungh a'hneiv, mv zeiz bun baeqc fingx baamh mienh a'hneiv. Weic naaiv ninh cingx daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien haih benx nyungc zeiv. Ninh nyei sienx fim cingx daaih wuonv haih benx nyungc zeiv taux mbuo ih jaax hnoi. Weic naaiv ih hnoi oix tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung jiu-baang fai ni, yiem Janx-Zei Guoqv fai ni, yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai ni, yiem Janx-Laauv deic-bung, Meiv Guoqv fai yiem haaix norm guoqv yaac baac, dongh mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh muoz, bun mbuo nyei sienx fim za'gengh souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, maiv mbungh mbienv, maiv tuix bouc, yaac zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc mbuo naaiv. Liuz nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv oix jiu tong gauh camv faaux ni, fai mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx mingh maanc paan pei, aengx mingh buih camv deix, aengx mingh hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Liuz maaih haaix nyungc dongh mbuo ndau wuov yiem mbuo nyei nza'hmien buonc qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo daux gaux nor, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Se gorngv Ging-Sou nyei waac ih hnoi mbuo muangx haiz liuz, maaih haaix nyungc dongh Ging-Sou Tin-Hungh mbuox mbuo nuqv jienv bun mbuo goiv hnyouv ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic, mv dungx bun ziangh hoc jiex mingh, bun mbuo yiem ih hnoi naaiv norm ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, lomh nzoih daux gaux jouh Tin-Hungh orqc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo baamh gen zuiz-mienh za'gengh maaih zuiz aapv eix buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei ndau wuov waac, weic zuqc yie mbuo baamh mienh cuotv seix daaih se zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Meih bun Singx Lingh bieqc daaih caux yie mbuo ndau wuov hingh jiex baamh gen orqv nyei jauv, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh oix donv yie mbuo nyei ziangh maengc, mbuox yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo zoux nyei sic dorngc fai maiv dorngc, horpc fai maiv horpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv Singx Lingh oix nuqv jienv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv gauh camv dongh bun baamh mienh a'hneiv. bun yie mbuo haih ngaengc jienv baamh gen nyei jauv, bun yie mbuo haih ngaengc jienv ndau wuov orqv nyei jauv, bun yie mbuo haih souv wuonv, nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv ndongc haaix oix zuqc kouv, ndongc haaix zuqc zeqc naanc, mv baac bun yie mbuo za'gengh maiv guangc yie mbuo maaih sienx fim. O Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang, bun haih henv faaux, jorm hnyouv faaux yiem Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nza'hmien buonc jiu-baang buonc ndau haih henv hiaangx faaux, bun ziux Ziouv nyei njang biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh Tin-Hungh nyei zien leiz yiem norm-norm jiu-baang, bun maiv sienx nyei mienh muoz dongh ninh mbuo buatc liuz ninh nyei ziangh maengc, buatc ninh mbuo nyei maengc goiv yienc yietc tiuv, ninh mbuo a'hneiv buatc liuz oix caux jienv sienx kaux Ziouv Yesu. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei dienx taaih, dongh ninh mbuo duqv koi hnyouv zipv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh mbuo ziangh maengc oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv nzengc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic oc. Meih haiz la'kuqv meih mbuo nyei zuangx, jangx taux meih mbuo dauh dauh zanc-zanc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, weic zuqc mbuo se juangc dauh Tin-Hungh zouv ziangx. Maiv gunv meih gorngv mbuo hnyouv nyei baac, jangx gaux meih mbuo yaac maiv duqv buatc. Yiem hiuv meih mbuo jangx yie mbuo fai? Tov jangx taux deix yie mbuo yiem mbuo meih se. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi juangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou lengc jiex ngaengc waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Tov hnamv meih mbuo caux jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh jangx taux laanh yietc liuz. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi juangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou lengc jiex ngaengc waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Tov hnamv meih mbuo caux jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.